Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv rov qab los ntsib peb sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab na. Ntev ntev lawm kuv tsis tau mus thaij movie thaij duab thaij ub thaij no tau roob hav rau peb saib. Hnub no kuv thiab kuv poj niam wb tau mus de zaub na, mus de zaub los lub caij ntuj no no los lawm. Nej saib puag tim tej ko na, pos pos huab li no xwb, no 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 li. Puas saib tim ko hnub cas yuav tawm thiab ua dab tsi yog na, no no li ces hnub no ces kuv thiab kuv poj niam wb tau de zaub li nej pom no, cov no ces cov zaub li nyob teb chaws no ces peb ua tau ib co zaub dab dab tuag, peb tsis muaj tshuaj muaj tsis rau kiag ces peb cov zaub dab tuag. Koj niam qhov pem no twb ua ces ho tsis tau ho tawm tawm xwb. Nyob tej ntawm ko yog ua puag saum niam hlob xeem qhov saum huv a. Hais qhov zoo pem no kuv pog laus qhov na, kuv pog laus qhov pem no zoo them, cov zaub mos thiab twb tawg paj na. Li nej pom cov no zaus zes, tsob liab no zaus zes na. No no puag tim no. No tab nej ntsia cov zaub na, cov zaub ces yeej mos mos li no na. Yog tias tsob no yog zaub mos, kuv tseem de teb qho hnab tis npoov no thiab. Kho siab tshaj plaws lawm, nyob toj siab no yus mus de zaub, de zaub toj siab xwb, tsis muaj nyiaj mus nrog lawv yuav nqaij noj li. Yog txom nyem luaj tau ib ntus no, muaj kab mob los thiab, peb tsis tau mus khwv tsis tau nyiaj li ces ntshe rov qab los nyob hauv tsev los khwv, zaum no los khwv ua liaj ua teb xwb lawv yeej txaus tu siab kawg thiab tsoom phooj ywg sawv daws. No na, hnub no ces kuv tuaj mus de ntsis, ntsis taum mos na. Taum, taum mos tsis yog taum mos no, nej hu tsis yog peb hu taum mos no na. Es cov ntsis coj mus kib noj mas qab tshaj plaws los na. Nej mus yuav tim tej kib lub caij no ces, lub caij no ces peb noj laum xwb kuj qab kawg thiab no, noj laum. Ua kuv de no kaj ntug coj mus peb noj laum pem laj sam seb. Mus nqa neeb thiab cua peb noj laum seb. Kom neeb nkawd yuav nkawd muaj nyiaj. Mos li mos, cov nplooj no no tawm peb teb chaws ces lub caij no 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 ces koj ua zaub ces tsis tas koj ywm dej li os ces nws yeej zoo li nej pom no. Tsis muaj kab noj, lub caij no ces tsis muaj kab noj, lub caij no no na. Ces kab tuag no los yog kab pw no, pw thaiv ntuj no tag ces muaj tsob no zaub tsw qab tsob no. Hau, de zaub tsw qab coj mus noj soj los. Zaub tsw qab tiag tiag. Zaub tsw qaib, zaub tsw qaib tsw qab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhia rau nej kuv lub channel Nraj Xeeb ko ces raug neeg siab tsis zoo lawv leej twg tau muab kuv luam no yom, lawv tau muab kuv zej pob ces kuv lub ko ces nws yog no kev nrhiav nyiaj ces ua tsis tau na. Ua tsis tau tab sis no twb tso tsis tau YouTube, tso tsis tau rau hauv thiab. Ib ob hnub tom ntej no ces kuv mam li uas kho seb li cas na. Kuv kuj kho tab sis lawv kuj tau ntaus ntawv message tuaj rau kuv tias kom dhau lub 11 hlis no los yog txog 12 hlis seb yog tsis muaj dab tsi mas lawv mam rov qab qhib rau kuv no no tab. Muaj ntau tus neeg uas lawv pom kuv cov ko no ces muaj ib co kuv xav tias cov ko yog cov Hmoob Nyab Laj no yom. Cov ko yog ib co Hmoob Nyab Laj no ces lawv tau muab kuv lub ko lawv muab zej pob na. Kuv kuj tsis paub tias tus twg no tab kuv kuj tsis hais npe os. Tab sis mas yeej yog xwb, kuv yeej ngis ngawg los kuv yeej nav nav tau tej tus lawm. Vim yog hais tias yus thiab lawv no ces thaum lawv ua tau no ces yus yeej hais rau lawv tias muaj tej tus yeej pab pab lawv thiab, tej tus lawv pom yus ho ua tau zog no ces lawv ho muab qhib lawv thiab los yog cas no ne yom, ces lawv ho muab zej pob li ub li no tuaj no yom. Lawv muab xav xav mas kuj tu siab kawg thiab. Ntsis taum mos zaus zes. De cov zaub zes no mus hau noj koj niam. Cov zaub zes mas tej zaum ntshe qab heev na. Zaub dab tsi cov no, zaub tseg liab, zaub txhuv ntuj no peb hais. Ntsis tau mog tau hnub no, kuv niam thiab poj niam nkawd tsis tau tuaj khoom de kiag tiag. Mos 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 ntsuab xiab. Ntshe de tav de tav nyab. Tib tav tav hauv ne. Zaub mas mos tsis tshaj cov no lauj lawv. Muaj tej tus lam hais na, muaj tej qhov mos tshaj no thiab lawm. Kuv nco puag thaum 7 xyoo uas 90, ntshe yog 96 kuv muaj li, thaum kuv twb muaj, kuv txawj txawj yug nyuj los, txawj txawj yug nyuj yug twm, lawv tsis tau txwv yeeb, lawv tseem ua cov tshuaj toj siab na yom. Cov zaub no mas yog xyaw cov tshuaj toj siab koj mas zoo tshaj plaws, tsis paub tias xyov tias yog cov tshuaj toj siab koj ho yuav ua cas ua tau cov zaub no zoo tag nrho thiab. Zoo tiag tiag, thaum koj mas cov zaub no mas nplooj, nplooj luaj, nplooj luaj xib khaum tsis yog nplooj luaj phiab daus zaub, luaj phiab daus zaub no mas loj tiag tiag na cov nplooj ko na. Tab txij kiag thaum lawv ua nom tswv lawv tsis pub ua cov tshuaj toj, cov pej xeem sawv daws ua cov tshuaj toj siab koj no ces thiaj li ua zaub tuaj tias ho cov niag zaub ho tsis zoo thiab no, cov zaub ces cov niag me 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 li muag li no. Kuv tsis paub tias xyov los yog tim cas hab tiag. Puv hnab lawm. Os, tib puv hnab. Sab tim no cog tauj, cog tauj sab tim no ntxhab tshaj plaws, lub roob rau hau kuv thaij rau peb saib no, puag saum roob rau hau no. Rov qab puag tim roob, mus puag tim roob Laj Sam rau roob Ko Taus Xab Yoob. Nram no ces yog lawv cov pas ntses, nram no yog txiv ntxawm lub pas ntses. Txiv ntxawm, tus txiv ntxawm ob, txiv ntxawm, tus txiv ntxawm tsib lub pas ntses na. Ho tej no ub taum mog sab cov tuaj tuaj kaus no. Leej twg cog thawj cov no, qhov no leej twg li? Ha, Ntxawm Vam Ntxawm Zam. Pais lauj, puv hnab ces mus tsev. Li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Mam deb qhov no xwb ub cas es, tsob no zoo luaj tiag. Muab rho mus koj tuaj pom, koj pom mas muab rho mas thaub tsob zaub iab na. Tsis tseg, tsis tseg, tseg tsis tau no. Hnub